Rzyka. Jo tam ci niy mōm rod sie hatrusić i niy byda sie wtykoł do tyj haji, ale rōmbnōł ci mie kejsik taki jedyn istny, kerymu sztyjc sie niy zdała ta naszo godka, nasze szkryflanie, lepszyj abo gorzyj, po ślōnsku. Do tego Angejbera Ciaracha mōm taki fal, kery już pora razy ôsprawiōł. Wiycie, przi takim Dunaju, Brynica sie chyba ta rzeka mianowała, i myśla, że wiycie, po jakimu jo razinku ô tyj rzyce godōm. Siedzioł se bajtel, dość gryfnie ôblecōny i duldoł woda z tyj rzyki. Wele niego kackoł sie pomaluśku starzik, kery wejrzoł tak na niego i godo: „Ty, suchej no, synek, niy słep tyj wody, bo ôna je corno, połno harpynci i bele jakigo marasu tam pływie, jeszcze skuli tego cie laksyra chyci, abo co?” Bajtel nic, ino dalszyj szluko pomaluśku ta woda, niy dowoł pozōr na starzika. „Czy ty, giździe, niy suchosz? Godōm ci, że we tyj wodzie same fleje pływōm i ze tego mogesz morzisko abo co łapnōńć inkszego.” A tyn synek nic, tak kejby starzik po kitajsku godoł, abo ôn dakle mioł kejzōm zastyrczōne. I słepie. Starzik sie już richtig ôskokocioł, fusiska podkryńciōł i padoł tego najdula: „Coś ty, dojmyntu, ôguch mam dla sie, przecam ci już tela razy tuplikoł ja, i że ta woda niy je do słepaniŏ, ôna mŏ połno farfocli, ze werku lejōm jakeś ich szuminy do nij, abo inksze pierōństwo dziś, a tam jeszcze dalszyj roztōmajte lumpy i ssajōm do nij. Na zicher chyci jakeś ich chorōbsko, bydziesz niyskorzij srać i żigać i ku tymu jeszcze cie mamulka bydōm musieli do lazarytu zakludzić. Ustōń, kej ci godōm i już.” Tyn chōnctwo ciechno tak kuknōł na tego starzika i pado ku niymu moleśnie: „Słucham, proszę pana. Ja nic nie rozumiem, proszę pana.” „Nic, nic, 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 synek, duldej se dalij, synek, duldej se ta woda, duldej. Dyć gorolowi przeca nic tak by tak niy zaszkodzi.” Oj, smolić go, prowda? Ojgyn z Pnioku.